Oi, Bidadari Kancang Sangada. Ka lagu iko nan mamintak bia dicubo mandendangkannyo. Batanyo denai ka nan banyak, kok lai ado di siko nan marando dah. Iyo. Elok diansua malah bakandak, bia nak kami mandendangkannyo. Oi, kok ado urang di siko nan mati pacak, bia nak denai maiduikkannyo dah. Iyo. Nan bakandak asa mo dibari, nan kok duduak usah bamanuah. Sabanyak iko laki-laki surang muda sampilih kariang ado. Iyo. Oi, malang lai. Dalam duduak badan taisak, tangih tak ado ka mambujuak, sakik sanang ditangguang sajo. Nan bapusu ka pangka tonggak, tagamang raso karang japuik, malakik siang sinan juo, Mak. Iyo. Maratok badan sampai siang, antah ka sia dikadukan. Tadagak lai nak baranang, aia kancang lubuaknyo dalam dah. Iyo. Hari siang apa hari lah litak, indak ado kawan nan batanyo. Dek induak samangnyo agiah dadak, kalah barabuik dek nan tuo dah. Iyo. Indak mungkin ka ditangisi nasib badan bak nangko juo. Asa paruik lai barisi, bialah makan barang siso, Mak. Iyo. Halo. Sanak, ba kiro-kiro lai mantap acara kami? Kalau lai mantap, jan lupo share-nyo sanak yo. Tarimo kasih banyak sanak alah manonton dari tadi, alah mancaliak video kami. Alhamdulillah lah banyak yang maagiah lope-lope. Di ma main dah? Kami main di Bukik Sileh, di daerah Bukik Sileh, di Selayo Tanang. Eh, Selayo Tanang, Bukik Sileh. Suara tolong agak dilunakkan, Selayang. Pekanbaru hadir, selamat malam. Amelia Putri, selamat malam. Lambuik ciek diak, tambuah ciek diak Ambun Sunar. Jadi yang lah manonton jan lupo untuk share-nyo sanak yo. Yang lah manonton jan lupo untuk share. Tarimo kasih banyak dunsanak alah ma-share dari tadi, yang lah share akan kami baoan request-annyo. Banda 10 alah kami baoan Bang Boy. Bang Boy Men alah kami baoan request-an Bang Boy. Tarimo kasih banyak Bang Boy alah share dari tadi. Nan baju hitam sia namonyo, siapo rio, rancak bana suaronyo. Ondeh, nan baju hitam sia namo dah? Namonyo Unicak. Halo Unicak, silakan dipegang mic-nya, ada yang pengen kenalan? Perkenalkan diri Anda sekarang. Pakai mic. Yang batanyo ko, Uni Dewi Simanik di Malaysia. Request Pelayaran ciek rio, bantu share ciek dulu Bang Rizal. Andri M Andris, bantu share dulu Bang Andris. Bang Andris alah share, apo requestan Bang Andris, kami baoan. Bang Andris M alah share, yang lah share apo requestannyo, bia kami baoan requestannyo kini. Pasaman manonton, salamaik malam. Jaswir Melayu, salamaik malam. Pesel manyimak sanak, salamaik malam. Muaro Paiti hadir. Sangkar hadir sanak. Herianto, salamaik malam. Dodi MCS, salamaik malam. Malaysia hadir, Andi Putra Guci, salamaik malam. Mokasih banyak lah manghibur ambo, salam jauah dari rantau. Dari rantau Surabaya. Iyo. Lagu Bujang Lapok ciek, Putra Marvel. Bantu share dulu Bang Putra Marvel. Share dulu ya. Remaja Taylor menonton di Lubuak. Di Lubuak Basuang. Salamaik malam, Remaja. Rio Cancang Kambiang ciek, Uni Asna. Bantu share dulu Uni Asna. Uni Sifa Alia tadi alah share, apo requestan Uni Sifa? Uni Asna, apo requestannyo tadi? Uni Sifa Alia ma, siapo? Uni Asna Yulia kalau ndak salah tadi. Uni Asna Yulia mananyo Ni Weta. Ni Weta agak panek bana badan, raso latiah bana, kami ndak gateh kini doh, kecek. Mungkin kami bisuak hari Kamis, kecek. Jadi mungkin hari Kamis kami lanjut baliak. Mintak kami lagu Pulai Lubuak Basuang. Jadi sanak. Bantu share-nyo dulu ya. Didiang tu agiah spanduk rancak tu sakian promosi. Bia tambah meriah acara tu sanak. Spanduk, alhamdulillah lah ado yang magiah saran. Bisuak kalau lah ado dana untuak kami apo, kami buek spanduk sanak ya. Kalau lah takumpua dana di kami, bisuak kami buek spanduk. Ratok Denai ciek rio. Apo Ratok Denai? Yogi, salam dari Yogi jo Andi yang lagi nonton, salamaik malam Yogi S. Safril Magek, salamaik malam. Nusa Kambangan hadir. Salver Risau, salamaik malam. Mantap Bekasi, Jawa Barat hadir. Request rio Sawah Rawang. Salam kenal dari ambo, asli rang Piaman, marantau di Kediri, Jawa Timur. Salamaik malam. Jan lupo Pelayaran tu rio. Oke, kito catat Pelayaran ciek lai. Pelayaran catat. Puncak pas manyimak, salamaik malam. Jadi, katiko mic sadang di awak ko, silakan request sanak yo. Ratok Pasaman ciek dah, oke, Jaswir Melayu lah share, kito baoan ciek lai lagunyo. Ratok Pasaman. Bi, catat lagu Ratok Pasaman ciek lai, Bi, yo. Iyo. Hah? Ratok Pasaman jo lagu Pelayaran. Tingga kaset Pelayaran. Yang lain tuka sajo, pokok lai ado Pelayaran bunyi di dendang. Meri salam dari Mak Etek di Sijunjuang. Meri salam dari Mak Etek dari Sijunjuang. Salamaik malam. Salamaik malam, Etek. Semoga sehat selalu di Sijunjuang, keluarga di situ. Alhamdulillah, mudah-mudahan. Ratok Padang Gantiang ciek Da, Kak Elok baoan yo Da. Oh, jadi, Ratok Padang Gantiang bisa, Bi? Alah, tacicia kacat kecek, Debi. Gunung Putri Bogor hadir, salamaik malam. Mantap Solo Jawa Tengah, Sawah Rawang rio kecek Da Boy. Ayo dapek, Bi? Lai dapek. Sawah Rawang lai dapek. Ndak, ka jaleh. Kaset tingga Bang Boy, yang lain Bang Boy. Oh, kito ndak open yang lagu-lagu pakai liek-liek belakang ini, kito ndak pakai doh. Yang lain lah. Ah, requestan awak lah ciek dulu lah. Requestan Bang Jasril lah, lamo bana ndak ka mancogok. Ah, requestan dari Bang Jasril ko ah. Biasonyo Bujang Marando. Bi, pohon Bujang Marando, biko yo, Bi, ah. Ah, Bujang Marando kito catat ciek. Iyo, Bang, Ratok Pasaman ciek lai, Bi. Oke, kito bawa Ratok Pasaman, Bujang Marando, oh, Pelayaran. Kito dapek Pelayaran. Beko dibantu samo Mak Tiar. Oh, yang lain. Oh, apo yang dapek se lah. Labiah. Bujang Marando sanak. Jadi, kito bawaan Bujang Marando. Bujang Marando alah tadi, Bi? Alun, yo kan? Ah, jadi, kito bawaan Bujang Marando dulu, requestan biasonyo dari Bang Jasril. Bang Jasril yang manonton, selamat malam. Oh, Edi Cotok lah masuak. Selamat malam untuak Pak Edi Cotok. Artis lamo kembali hidup. Lah dapek, Bi? Lah bisa? Kito lanjut lagi. Silakan, mic bawa sinan. Oh, ya nan marando, carilah bini lah, olah. Bakayu waro manampuan, sitinjau lauik oi turun, kain darong baru manampuan, kota Padang Kuan ado nan juo janyo. Oh, alai adek uda talampau, arok adek arok kayu nan gadang ilalang, baramba sajo kini ko apo ka disabuik kayu nan gadang, mulai lapuih sinan kok tibo panyasalan tuan ado nan juo janyo. Oi, di Piaman urang batabuik itu tanam, jak dulunyo tiok taun, baadokan urang nan datang sangaik rami ado manari jo malagu tuan ado nan juo janyo. Oh, alai nan lah jaleh batang sikajuik nan dek uda baganggam pulo ganggam nan indak balapehkan kironyo batang nan baduri lah sakik tangan mangko tatuo. Oke, salamaik malam Bang Antoni, Bang Atrizal, yang lah lamo manonton dari awal sampai kini, salamaik malam. Tarimo kasih banyak alah share dari tadi, alah banyak yang share. Dengan caro share tu bisa dunsanak kito yang lain manonton acara live streaming kito ko. Supayo bisa manghibur dunsanak di rantau, yang di rantau, di kampuang maupun di kota, atau yang dakek jo awak di siko. Mintak Pak Pantun Merak Bangkauni ciek diak Mulyadi. Jadi Pak Mulyadi, Alex Zubair, salamaik malam. Safrizal, Safrizal, salamaik malam. Jadi untuk request katiko mic sadang di awak, bisa langsung request ya sanak. Pas mic sadang di awak, bisa langsung request. Kito open request baliak. Sabanta ko kalau ndak salah lagu Cancang Kambiang ya. Cancang Kambiang. Mungkin ado sanak yang taragak bana jo lagu yang ingin dibawaan ko, siap iko. Bisa request langsung di komen. Iwatar Bogor hadir, Bang Cepi, salamaik malam, Bang Cepi. Indra Aja, salamaik malam. Beni Gindo Sakti, salamaik malam, Bang Beni yang di Jakarta. Jan lupo untuk share-nyo ciek Bang Beni ka grup kito yang di parantauan tu. Dario mintak lagu Lurah Nan Nabati ciek, ndak Nabati. Rina Andika bantu share dulu ya. Mintak ciek lagu Pelayaran, Pelayaran alah tadi, Debi. Oh iyo yo, alah tadi. Awak di rantau dah, Holong Keren, salamaik malam. Kambang Aia Haji ciek sanak jadi. Request ciek Rio, antah iyo, antah tido, lai dapek, Bi? Lai dapek kan? Antah iyo, antah tido. Ha, antah iyo, antah tido ciek yo. Catat, antah iyo, antah tido, urang tu lah request. Oh, Bang Boy, tolong dian Rio agak apo ko? Request Rio agak sanabu suayan malenggek, tolong diantaan sampai ka gunjainyo, kecek Bang Boy. Apo tadi? Suayan malenggek, tolong antaan sampai ka gunjainyo. Ha, jadi antah iyo, antah tido jo suayan malenggek. Ha. Assalamualaikum Rio. Ratok Padi Ampo ciek dah. Mintak lagu ciek baru Baburu Babi, Pak. Safrian Tony. Assalamualaikum, Uda mintak bacoan Muaro. Apo ko? Assalamualaikum, Uda. Minta bucan Muaro. Oh iyo, salamaik malam. Request ciek sanak, Bujang Lapuak lagunyo, mokasih. Minta lagu Ciek Rio, Balaki Raso Manjando. Oh, Dedek Bayi, Dedek Bayi. Dek dapek. Iko urang ko lah request abang Dedek Bayi. Balaki Raso Marando, Bi. Dek dapek, Bi? Ado lagunyo, Bi, tacicih kaset, Bi. Urang Sariak ciek. Baa kok mati-mati live-nyo, Rio? Iyo, Bang, tadi ado kendala di kamera awak, jadi mati-mati live-nyo. Bang Benny Riswandi, iyo, itulah masalahnyo kini, kamera agak ado gangguan, mungkin minta yang baru. Lagu Simpang Ampek ciek Bang Rio, Zal, bantu share ciek dulu yo, Bang Zal. Suayan Balenggek ciek Da. Suayan Balenggek catat ciek yo, tu urang lah share. Minta lagu ciek Da, Angin Malam. Alah sudah tadi. Ismarni sedang menonton, salamaik malam. Uni Ismar, Vivi Novita, salamaik malam. Bantu share-nyo, jan lupo share dan ikuti halaman Rio Anggara ko, ikuti, like. Ha. Cupak Ambiak Lado ciek Da. Icak Menenangkan Da, dari Banda Tapiang Da, jadi. Icak kana yo, Icak yo. Tu dia urang yang kenal Icak bantuak tu mah. Refizal Patri. Salam dari Maik Mak. Lurah Ndak Babatu ciek Da Rio, lai dapek, Bi? Da, Desa Baru ciek Da, dari Jusria. Urang Sariak Rio kecek Bang Tony, salamaik malam, tarimo kasih banyak alah manjadi penggemar terbaik kami. Ah, ado laporannyo di siko, kalau yang lah manjadi penggemar terbaik, ado laporannyo. Minta lagu Solok Bacangkeh ciek Rio. Bantu share dulu Bang Mulyadi. Malam sanak, Uda John Intan ma sanak. Uda John Intan itulah tadi pai acara bang tu, jadi ndak tibo nyo doh. Tadi lah ditelepon awak siang tadi nah. Kiro ndak tibo doh, baru lah doh. Pai mantan alek tadi nah, Uda John Intan. Malam sanak, Andi. Eli Fitrianis, salamaik malam. Alimin Tanjung. Lah takana yang request tadi. Apo-apo? Ha. Ha. Ha, iyo. Request dapek tadi apo? Ah, tu urang Sariak kecek Bang Tony. Ah, iyo, antah iyo, antah di duo lah dapek minta-minta kan. Kecek lai, limo nak. Iyo lah limo. Ampek baru. Ah. Salamaik malam untuak Intan sanak, senyumnyo mano Intan, salam dari Jirek. Salamaik malam. Agiah baburu babi tu, Mak, dari Maik bana nan mamintak, Mak. Ah, jadi Zal rang Jabak kito catat ciek lai. Baburu babi. Minta lagu Padang Gantiang ciek Da. Yang baru bagabuang jan lupo untuak share dulu. Yang baru bagabuang. Soalnyo kalau lah share baru kito bawaan requestannyo. Datiar bela badendang lai Datiar, Evi Caniago. Mulo lah lai sanak mintak lagu Sayang Bako Da. Yang baru bagabuang kalau ingin request, silakan di-share dulu, baru requestannyo kami bawaan. Ah, jadi yang lah share baru kito bawaan. Jadi ado limo lagu tadi lai takana be. Antah iyo, antah tido, tu. Ah, tu ah. Ah, tu limo dulu deh. Ah, tu kito buat dulu. Jadi, untuk dunsanak yang ingin bagabuang ka grup WA, bisa, iko kito adoan di akhir acara nomor WA kami. Gabuang ka grup, atau bisa dicaliak beko pas akhir live. Dari Perantau Jakarta, Dika Pangsel, salamaik malam. Lagu Padang Gantiang ciek Amak, Aldipa, tarimo kasih banyak lah share Padang Gantiang ciek lai. Ba, Mak, lah salasai ngopi, Mak. Iko tukang salon kami mangopi sabanta dulu. Mangopi sabanta dulu, beko kalau lah sudah mangopi, baru kito lanjut acara liak, soalnyo baru baranti bana, baru istirahat, baru yo. Kirim salam ka Intan, ciek sanak, Intan dapek salam dari Yos, Yos Rizal. Bareh Solok Putra manyimak sanak. Dari Pakanbaru, request lagu urang Sariak sanak. Jadi lah bacatat. Beni Reswandi, awak kalau lagu Bujang Marando, volume HP awak matian sanak. Lain ndak ado Bang Beni. Bujang Marando alah awak, alah sudah tadi. Medan hadir, Nur Ilyas, selamat malam. Baa tu? Oke, kito lanjut acara. Ambo dari Purbalingga, Mak, baru baburu babi, cie, Mak, lah dicatat yo, limo. Medan hadir sanak, Aldi Francisco, selamat malam. Bang Antoni, selamat malam, Bang Antoni. Sapada M M Ihsanul Ihsan, selamat malam. Alvin Rahman Jambak, Jambi hadir, Gombak Kuala Lumpur hadir, yo, Anna Tan, selamat malam. Kak Welta, Kak Welta manyo, Kak Welta alun datang lai, mungkin bisuak lah bisa hadir, soalnyo tadi agak panek-panek kecek baliau. Singgalang Alai sanak. Singgalang Alai. Nyo limo tadi dulu, yang itu dulu limo, yang limo tadi yang lah tercatat tadi. Oke, yang limo tadi se dulu. Yang limo tadi se dulu. Jadi, jan lupo share-nyo sanak katiko kito sadang live ko. Share yang balalu dan ikuti halaman Rio Anggara WB, biar bisa tahu kapan kami live baliak. Salam buat seluruh anggota yo sanak, jo tukang saluangnyo. Oke, namo tukang saluang tu sia? Amri Putra Bungsu namonyo. Namo tukang gandang John, John Magek. Yang surang lai alun datang lai, dan John Intan. Mungkin sabanta lai tibo, John Intan manyo alun datang lai. Tegal hadir, selamat malam. Puncak Enam hadir. Lubuk Basuang hadir, selamat malam urang Lubuk Basuang. Oke, kito mulai acara, soalnyo penonton alah menurun. Oh yo, apo sanak, ado informasi ka awak agiahan ka sanak. Jadi, kalau ado dunsanak yang ingin maundang pai acara baralek, kami alah bisa manarimo undangan acara baralek. Jadi, bisa lansuang konfirmasi samo awak, yo. Bekasi hadir, selamat malam, Beni Gito Santi. Tangerang hadir. Cupak Ambiak Lado, Cik Bi, kecek Siva Alia, Eliza. Kakak Nicak. Hoi. Tukang saluang kami asli urang Bukik Sileh sanak. Jakarta hadir, Rio Herianto, salamaik malam urang sanamo. Oke, kito lanjut acara, Mak, lah siap mangopi. Ko setel lah mic kin. Mic ko setel kin. Ka mambamenar ka dibao. Antah iyo, antah tido, antah tido kadang iyo. Baitu dah bakato di mako. Satido gadang iyo, baitu dah bakato, di siko denai mangko bimbang, di ma denai ka picayo, dalam kuat udah manggeleng. Antah iyo, antah tido, antah tido, kadang-kadang iyo. Udah bakato, di siko denai mangko bimbang, di ma. Maaf sanak, mungkin kasetnyo tacicia. Jadi agak tagigik-gigik lidah manyabuiknyo kan. Apa lagi? Tampak lurah babatu, tampak bana ijuak tak basaga, sia udah den lah tahu, usahlah udah balapeh angan bana. Ondeh uda, uda, cubo pikia. Nampak bana. jalan, guru babikia, ya. Lah. Iyo, iyo. Apo lagu je? Lagu. Boleh. Oke, sanak, mohon maaf tadi. Maklum, sanak, sadang dalam perjalanan, kadang tataruang kaki, ado yang salah, oke kan? Mohon maaf bana. Yang mudo-mudo lah kecek Uda ko. Kalau menurut awak batua mah, Da. Memang iko yang lah paliang mudo kalau menurut awak mah. Mungkin betul. Kanai mato sanak mah, kecek Raffi Chris Morpes, payah bana manyabuik namo e ko. Kanai mato sanak mah, nampak dek mato awak, nan mudo-mudo se ko mah, ha, cek. Iyo mah, nan ko yang mudo-mudo se mah, Da. Mungkin harus pakai kacamato Uda mancaliak saketek lai, ndak? Jan jilbab abu-abu, agiah aia. Agiah aia, agiah aia. Suaronyo lamak sabananyo mah sanak, iyo, cuman tadi tukang andang awak talampau samangek, jadi kadang-kadang agak batingkah bunyi kan. Ndak buliah. Agiah minum lu sanak, ayo sadang minum bana baru. Minum, minum, minum. Minum dulu sanak. Eka Susan, tarimo kasih banyak alah share. Jadi, kito open request baliak. Yang sadang manonton, kito open request, sampai mic lah di awak, kito open baliak. Lagu Katan Goreng, Lapau Niang Cik Rio. Lapau Niang, lagu Katan Goreng, Lapau Unian Cik Rio untuak Kakanda Ustad Erika Ramadan. Kirim salam samo Debi, Cik Da, Alvin. Debi, salamaik, ado yang mangirim salam. Sifal ya, salamaik malam. Lawang parak tabu, Cik Rina Andika, mungkin kaset sadang tacicia. Arek-arek lungga-lungga dapek, Bi? Alah sudah kan? Iyo, alah sudah. Taba kacamato tu mah sanak, kecek. Piaman laweh, cek sanak, ade doang. Piaman laweh dapek, Bi? Kito open request baliak sanak yo. Jadi, katiko mic di awak ko, kito open request. Bisa sanak request ka awak lansuang. Onde cantik-cantik adiak awak mah, ayo. Ha, awak kalau ndak yang cantik-cantik, kalau yang ancak-ancak, ha, awak bao. Di ma lokasinyo, Da? Lokasi kami di Bukik Sileh. Piaman laweh, Cik Rio, ade doang. Ado Piaman laweh, Bi? Alah sudah, alun? Catat Piaman laweh, ciek lai. Bujang Paburu, ciek. Bujang Paburu. Lagu Pulang Lah Uda, di ma lokasinyo, Da? Di Bukik Sileh lokasi kami. Jadi, untuak dunsanak yang lah manonton sajo dari tadi, lah patah-patah lu lidah. Kincia Tuo dapek, Bi? Kincia Tuo ciek lai. Catat, salam untuak nan bajilbab abu-abu, ciek, Da. Kamek bana mah galak e, onde, onde, jaleh iyo. Maik ka turun, ciek sanak. Salam untuak tukang saluang, onde. Bujang Marando, ciek sanak, Bujang Marando alah. Lontong Sate alah Dika, Eka Susan, lagu ciek Da, 3 bulan sudah ciek Da, 3 bulan sudah. Salam ka untuak adiak pakai jilbab abu-abu dari Bandung. Urang jilbab abu-abu ma nyo suaranya, jan dipakok-pakok jo bibia. Kalau indak Angin Malam, Angin Malam alah lo sudah tadi, Eka Susan apo kandaknyo lah maser. Angin Malam alah Bang Ferry Gumanti. Angin Malam ciek mando, Ferry Gumanti. Alah Ferry, yang lain Ferry. Mak rumah awak bana yang bakandak, yang lain lah mak rumah. Lagu yang lain, Mak Rumah, oi. Salam ciek lai untuak adiak jilbab nan itam jo abu-abu. Oh iyolah. Ah, mungkin masih ado katiko mic sadang di awak, ingin request, silakan. Bara buah lagu baru duo. Ah. Piaman Laweh. Ah, iyo, duo. Moga sukses selalu, terima kasih. Salam ka tukang saluang ciek sanak dari Bali, Febri, selamat malam. Salam baliak ka ciek, tukang saluang. Iyo dah. Suaian klasik ciek dah, Icak manendangkan dah, dari Pangkaluang Tapiang, dendanganlah lai. Cak, kandakkanlah samo dibari. Ais, dendanganlah lai, Cak, kandakkanlah samo dibari. Talago Cinto ciek dah, salam untuak adiak yang, ayam den lapeh ciek dah. Cancang Kambiang lah. Lagu yang Elo Pukek. Ado ndak request yang lain? Bara buah tu? Kincia Tuo, Piaman Laweh. Masih ado tigo lagu lai. Malam Bainai. Buayan Sayang ajo lah dah, Buayan Sayang ado. Oh, lagu Minang yang lain, semangat terus dah. Ah, Talak Jatuah Bakasiah Tibo. Tongga Babeliang, salam sadonyo, M Rizal Jawa Kebumen. Kirim salam samo tukang saluang ciek iyo dah. Onde tukang saluang, Ajo Faresta Pandam. Dah terkenal tukang saluang awak. Ratok Pasaman alah tadi. Alah, Ratok Pasaman alah. Cupak Ambiak Lado. Alun. Ah, oke, catat ciek lai. Tanjuang Baliak ciek lai. Tanjuang Baliak, Piaman Laweh, Kincia Tuo. Tanjuang Baliak, onde mah pangkalan kapeh, pino-pino onde mah di dalam padi lah, olah lai, oi, di dalam padi. Carilah baliak. barantai, oi, oi tanah tapi. Putuihlah tali nan jo alang-alang, putuih digeser oi langan baju lah, ulalai, oi, yo langan baju. Kok malapehkan oi balun sanang, manggagam arek yo kurang tau lah, ulalai, oi, yo kurang tau. Rumpuik sarundeng panjang lama, pandan diri oi maladuangkan lah, ulalai, oi, oi maladuangkan. Sakik iduik onde mah sanang lama, lah payah badan mah, oi manangguangkan lah, ulalai, oi, oi manangguangkan. Baralek urang nan kanduang, oi, di Piaman, alek maharam, oi, arak tabuih tadi dalam, tabuih maape, oi, kalau Tali dan sangko nan kanduang, oi, Preman laweh bakabuik mangkonyo rami. Oi, preman laweh bakabuik mangkonyo rami. Mohon maaf bana, sanak. Mohon maaf bana. Tadi tukang dandang agak ngantuak, tukang dandang kami. Jadi, agak batingkah bunyi kan. Nah, tapi insyaallah minggu besok kami pelokan baliak. Mungkin akan labiah mantap dari ko. Apa Depi lah dinampakan di kamera, baa kok ilang baliak, awak caliakan liak, tu urang lalok. Uni Sifa tu, Pak Depi patang ko, bilo ka diadoan randai lai kecek. Kecek Uni Sifa lai, ya. Bilo, Pak? Maju, Pak. Ado mano mic tu kamari, cek lai, Bi. Nak diwawancara tukang randai kito, cek lai. Ko mic cek lai, Pak, ah. Bacarito lamak kito sabanta lo, Pak. Uni Sifa, Sifa Alia tadi batanyo. Bilo ka diadoan randai baliak, cek? Belon bawah. Tu. Halo, mic cek lai, mic cek lai, tolong. Dak amuah mic iko doh, mic yang cek lai. Mic cek lai, saba santai sanak yo. Jadi, ado ndak yang request siap iko kito adoan acara randai dan tari piriang, John Intan manyo, cek. John Intan alun tibo lai. Halo. Minum kopi lu sanak, Upik Manjo Gadih. Iyo, jadi kami minum kopi. Nan baju balap suruah capek pulang sanak, urang rumah awak nah sanak. Jadi, beko disuruah capek pulang. Jadi, Tari piriang lah lai ciek sanak, baa nyo. Tari piriang mungkin minggu patang lah kami buat tari piriang nah, Pak. Alah sudah. Alah sudah tari piriang samo randai pun alah sudah. Mungkin kalau ado yang request tari piriang jo randai bisa kami buat baliak. Banten hadir, selamat malam. Salam Pak Debi, kecek ni Liza. Salamaik malam, keceknyo. Yo, ka pulang lah Liza ka kampuang mancaliak acara kami tu. Tu pulang lah Liza ka kampuang. Icak lah taragak bana lo ah. Andeh, Icak. Melta tu nan biaso soyan balenggek, malu. Iyo, Melta tadi agak tapanek-panek badannyo, cek. Jadi, ndak datang Welta tadi tu. Kemungkinan hari Minggu bisuak atau hari Kamis kito hadirkan Welta, kalau ndak hari Sabtu lai. Indak juo hari Minggu kito hadir lah. Suntiang patah batikam, Cik Rio, adek doang. Suntiang patah batikam nanti kito usahoan sampai hari lah malam. Mungkin taragak bana sanak ah. Ondeh jadi, boan lah sanak. Jadi, kito akan mandoan randai bilo kiro-kiro, Pak? Bilo bisa? Agak lampau satu bisuak lah. Agak 15 hari lai dak? 15 hari lai kito adoan acara randai baliak. Iyo. Mungkin kito tuka lokasi nak, buliah agak lapang kalau di ateh rumah kan. Tapi sampik bana. Sampik bana. Iyo. Urang agak rami dak. Kiro-kiro bilo ka adoan, berarti 15 hari lai sanak. 15 hari lai, Pak Debi lah bajanji lo baliak. 15 hari lai kito adoan acara randai jo tari piriang. John Intan ma nyo, cek? John Intan alun hadir lai. Tadi baliau lai manalepon, bilo awak acara yo, cek, beko malam, cek. Weh, kiro urang tu pai acara lo, kiro pai mantan urang baralek, jadi dak bisa hadir. Dima, Bang? Kito cari lokasi baru. Mudah-mudahan bisuak, minggu bisuak lah bisa maagiah kaba dima tampeknyo, dima lokasi, dan kapan acara randai kami bawaan. Salam dari Kuncia, sanak yo, sadang rami, sadang rami manonton acara sanak ko, onde Rafli Cruz, iyo sadang rami, salamaik malam urang yang sadang manonton rami-rami. Nak jadi baputaan lagu wak do, kawan. Salam dari Mandahiliang. Riki, apo lagu Riki? Undang wak bang, kecek Andrinaldi. Kalau ingin ka siko, kami terbuka. Buliah. Soalnyo kini ndak ado corona lai doh, ndak. Silakan datang yang ingin menonton langsung, ndak ado salah doh. Cincang kambiang alah tadi. Nan baju balang badendang sanak. Ah, jadi, tapi kemungkinan sanak acara kito sampai siko dulu, ndak sampai ari lah malam. Meboh lagi sampai pagi biko, digunda awak Satpol PP. Sudah pulang ya, Pak, ya? Ah, pulang lah lek kecek. Iyo. Ah, kiro-kiro ado ndak yang sanak yang ingin batanyo sebelum kito akhiri acara? Kito lanjut hari a bisa lai. Hari Selasa. Jadi, pe acara hari Kamis isuak. Jadi acara, mungkin hari Kamis kito ulang ni nak. Di tampek acara baralek kito live. Ah, kito usahoan. Kami pai acara ka Sijunjuang hari Sabtu bisuak yo, Mak Meri. Eh, hari Kamis bisuak pai acara ka Sijunjuang. Ah, kami pai acara ka Sijunjuang, undangan acara baralek samo Mak Meri. Iyo, 2 hari lai. Jadi, yang di Sijunjuang tunggu kami di situ. Mudah-mudahan kami kalau lai sakik-sakik badan lai Tuhan maizinkan. Ah, insyaallah kami tibo di Sijunjuang, pai acara baralek, undangan. Jadi, kalau ado dunsanak yang ingin maundang acara kami ko, dendang saluang kami ko, bisa langsung konfirmasi ka awak. Ah, kito akan ado penambahan tukang dendang kalau pai acara baralek. Jadi, kito meriah, rame kan. Yang batigo ko datang, tambah Welta sorang lai. Mungkin ado, kalau seandainyo ado tambahan yang lain, mungkin bisa juo. Mano tahu kan, tu tergantung permintaan dari dunsanak yang ingin mengundang ya, Pak, ya. Tergantung permintaan yang ingin mengundangnyo, kapan pun dan di mana pun kami siap. Ah, untuk itu bisa dunsanak konfirmasi samo awak di link deskripsinyo ado tu nomor telepon. Kalau ndak ado di live iko ko, caliak di live di bawah. Di live sebelum iko masih ado deskripsi. Ah, awak ingin untuak dunsanak yang seandainyo dunsanak lai ado terniat nak ingin berdonasi, bisa dunsanak caliak di nomor rekening kami di bawah di deskripsinyo. Soalnyo kami, iyolah agak lambek yang ndak ado berdonasi. Mudah-mudahan ado terniat lo dek dunsanak yang lain ingin maulang atau ingin berdonasi untuk saat kini. Ah, patang ko pas acara randai, kalau ndak salah, untuk acara randai urang donasi dapek dek kami 500 ribu ya, Pak, ya. 500 ribu waktu itu, jadi kami, apo, untuk, terima kasih banyak yang lah berdonasi waktu itu. Ah, urangnyo mungkin hamba Allah sajo yang disabuikan. Soalnyo ndak takana namo urang yang surang-surang tu doh. Wak urang Sijunjuang mah dah, Muhammad. Ah, iyolah Bang Muhammad, tunggu kami di Sijunjuang. Ah, minggu bisuak. Eh, dak lo sampai minggu, hari Kamis kami ka Sijunjuang acara. Di ma tampek lokasinyo, Mak? Di Tanjuang Gadang ya, Pak, ya? Di Tanjuang Gadang. Tanjuang Gadang acaranyo. Jadi, untuk tu, dunsanak yang ingin bergabung di grup WA, silakan. Dan yang ingin tahu kapan live kami terakhir, liek, kapan live kami ulang, bisa dunsanak caliak di deskripsi dan ikuti halaman Rio ko. Ikuti halaman Rio Anggara WB ko. Ah, jadi pas kami live, ado laporannyo ka sanak. Ado laporan baru. Jadi, tanpa harus dicari namo awak, langsung ado laporan ka FB sanak kami live. Masuakan awak ka grup, Mak Safriantoni. Jadi, kalau dunsanak ingin masuk ka grup WA, kuah, ku nomor HP awak, awak bacoan di. Ya, catat yo sanak yo. Di 08 0813, eh, 0821, nomor awak surang lupo ah. 0821 6916 5620. Ah, itu nomor WA awak. 0821 6916 5620. Silakan dicatat dan langsung WA ka awak beko masuakan ka grup WA kami. Mohon maaf, tadi dak ado nomor WA di deskripsi doh, soalnyo live takaja. Langsung live sajo, dak ado tambah-tambahan. Di Honda Vici, kalau ingin tahu nan babaju balang caronyo sanak. Yang ingin tahu batanyo ka awak, sia namo Cut tu, yang babaju balang namonyo Intan, yang gadang namonyo babaju itam namonyo Debi, yang di tangah Icak. Mungkin kito imbau anak dendang dulu kamari nak diwawancara lo saketek, ah, siko duduak ah. Buliah nak masuak lo kamera baliak. Kamari, kamari. Ah, bacarito-carito siko, yang ado banyak yang ingin batanyo-tanyo. Ah, siko duduak ande, didampingi bidadari-bidadari cantik awak batigo urang. Capek, Intan. Ah, iko namonyo Debi ndak, Bi? Iyo, Debi namo, Bi? Ko, Bi? Iyo. Iyo. Ah, iyo. Iyo, sanak. Iyo, Bang. Iyo, Bang. Kalau ingin, apo lai? Jadi, ingin sanak bagabuang ka grup WA, silakan. Wak baco nomor WA awak, 0821 69 16 56 20. Jadi, jan lupo ikuti halaman Rio Anggara WB ko, jadi tahu. Itulah, dek lah ado bidadari dakek awak kan, patah lidah. Wah, sanak, lai mantap-mantap dek sanak tu, ha. Cantik-cantik anak-anak dendang kami. Jadi kami pe acara hari Kamis bisuak ka Sijunjuang. Yang ka pai urang-urang iko, dan tambah tukang saluang kami surang lai, Mak Mary, beko diimbau pulo kamari. Yang di Sijunjuang jan lupo mancaliak kami di ma lokasi tampeknyo beko deh. Ko ado di deskripsi linknyo. Ah, anak-anaknyo labiah manggaya-gaya di sinan. Nah, WA Debi, lai ado, ah, no, WA Dewi, Debi, ayo wak privasian sanak. Soalnyo kalau anak dendang ko dikasih-kasih nomor HP ka yang lain, ndak buliah. Soalnyo ado permasalahan lo kan. Tuko tadolui lo palo takok awak dek sanak. Itu salah. Agiah, nan baju balang alah lo tu kawan, awak lo apo, dak jaleh tulisan kawan dah. Mungkin bisa langsuang kawan ulang ari aponyo liak komentar baru. Ah, ikutilah halaman Rio Anggara WB ko dan bagabuang ka grup WA kami, ndak, Bi? Ah, bisa chat-chat di grup WA kami tu. Yo, Tan? Ndak, ni, Cak? Ah, yo. Jadi, pas kami live bisuak tahu dunsanak kalau dunsanak ikuti halaman Rio ko. Ah, dan bagabuang ka grup WA bisa lo langsuang chat jo kami. Ah, tu. Di nomor HP 0821 69 16 56 20. Ah, barek badan awak 50 sanak. Tambah doso 10, tambah baju 20. Ah, itulah kiro-kiro. Kalau ndak ado pertanyaan, mungkin kami tutuik acara lai sanak. Jadi, emang tu ka Sijunjuang maadoan acara, bia awak caliak ka situ sanak. Di ma, Mak? Di ma di acaranyo? Di Tanjuang Gadang. Pakai mic gua. Pakai mic. Ko Kak Caca, ko kantang goreng. Ko Ebi. Ha, Ebi. Pucuk ubi. Ah, tu alai nampak dek sanak tadi batanyo, "Baa kok jauah bana kamera ko, cek kan, dak nampak Debi, dak nampak Intan tu. Nampak ni Cak tu, cek." Ah, tu kini wak dakian kamera jo awak kan lah tadanga dek sanak tu lah nampak lo ge, baa bunyi suaro urang-urang tu. Silakan manggaya-gaya lo sanak. Dak nampak dah. Oke lah sanak, mungkin awak apo, si Debi. Debi masih sekolah ko? Iyo kan? Di SMK 1 Bukik Sundi. Ah, SMK 1 Bukik Sundi. Ah, nan Dek Intan masih sekolah juo. Iyo, Tan? Iyo, ah, Nicak masih sekolah juo, yo? Iyo, salah. Iyo je. Ditunggu acaranyo hari Kamis tu, Bang. Oke, terima kasih banyak. Bara japutan saluang, Rio? Ah, japutan saluang, kalau klasik, mungkin bisa kito chat sajo di WA. Soalnyo beko tergantung jauah dakeknyo. Cuman kito mamatokan kiro-kiro bara, Mak? Dendang yang klasik, ah? Ah, itulah, cuman mungkin bisa kito berbincang-bincang di grup WA yo, sanak. Iyo, kamek-kamek yo. Ah, iyolah. Dek baa kok mangamek-ngamek san si Intan tu di balakang tu, sanak. Iyo nyo, iyo kamek nah. Si Debi iyo kamek lo. Jadi untuk itu kami acara hari Kamis liak. Jadi kalau ado dunsanak yang ingin bergabung ke grup WA, catat nomor HP awak 082169165620. Dan ingin berdonasi bisa caliak di rekening kami di bawah di deskripsi. Kalau seandainyo ndak ado yang lain lai, kemungkinan acara kami tutuik sampai hari lah malam, yo, Bi, yo. Itu lanjut hari Kamis dan hari Sabtu lai. Jadi untuk itu dunsanak, akhir kato di kami, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Patah-patah lidah.